Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndilithenjiwe. Molweni, sikwincwadi kaYakobi nanamhlanje wokuqala. Siza kwenza ivesi yeshumi elinesibini nevesi yeshumi elinesithathu. Inoyolo indoda ekunyamezelayo ukulingwa, ngokuba yothi yakuba icikidekile isamkele isithaba sobomi ebabeke ngedinga inkosi abo bayithandayo. La vesi ithi kuthi xa sithe sanyamezela kwizilingo, sajonga kuYesu, saphakamisela amehlo ethu kuye, sathi sawugqiba sathemba umthandazo, engage in warfare prayers, engaging in praise and worship, sahlala simthembile umaxhoba yakhawuleza. Ithi sawufumana iblessing. Awumoshi ixesha lakho xa ngokunyamezela kwakho, ixesha lakho awulimoshi, uzawufumana isibusiso. There is ithamsanqa lezayo, the blessing is coming. Izawuzinegama lakho iblessing yakho. Hlala unyamezela, hlala unyamezela, hlala umthemba uYesu, umthembe, uthembe nezwi lakhe, sihlale silifunda ilizwi lakhe. Verse 13 ethi makungabikho namnye utshoyo aboyendwa ukuthi ndiyendwa kwaNguthixo, kuba uThixo akayendi mntu okubi, akayendi namnye ke yena. Ethi ke ngoku xa sidibana nezi zinto singathi nguThixo osifake kwezinto, singablame yena. We must not blame God ngeeproblems zethu. Kufuneka thina simthembe, simthande futhi. Love God with all your heart, with all your soul, with all your mind. Noba ukwiphi nengxaki, ingathi ingxaki engazisiza ukuthi sithi nguThixo senze osifake ezingxakini, ngoba ngenye ixesha siyazifaka thina ngokwethu ezingxakini singazi nalapho, sihambe sofuna umancedo kwabanye oothixo. Xa sezibuyela kuthi ngoku zivula umnyango wentsha. Into ke ngoku esixelela ntoni? Into yoba masithembe, asithembe uThixo. Ungabikho umntu osihlukanisa, ingabikho umntu osinika olunye uncedo. Sihlale kulaa Bhayibhile, ngoba iBhayibhile iyasikhulisa, iyasomeleza. Nyamezele, emnyamezeleni mkhulu umvuzo. Isibusiso sakho siyeza, iblessing yakho iyeza, ithamsanqa lakho liyeza, lizawuza linegama lakho ngaphezulu. Awuzuthatha iblessing yomuntu, uzawuthatha eyakho inegama lakho. God bless you. God loves you.